Hoih taktak maw taw. Nak hoih lua hi, kham lukhu pen kimawk ngah lo cihna hi. Ei kipiak theih hi lo cihna hi. Tua ahih man tuni-in ah thasan ding hang a, Pasian min le gam a dingin ah mission sem ni cih khatvei hong zawn phapha nuam ing. Khai le Pasian kammal sim ni ei. Khat veivei en Pasian na khoi sep takteh gual tung tuan nop man maw taw, mite sang a om mian zawk ki-ut, mite sang a min thupi hong sak zawk ding ki-ut. Mihing lungsim pen tua dan bek, tua dan bek ahi ve. A mipi a nautang bek zong hi lo, a Pasian nasemte nangawn tua ci. Mi tong khat a dian le kei tong nih diang ning cih dan a kidemte hi ve. Mi nakpi tak ot zawh le kei tua sang awng zaw ning cih dan a kidemte hi ve. Hih laisakte bang phawk i hiam cih leh, tuate peuhmah kidem ding a hong sawl lo ahi ve hih kammalte in mate. Hih kammalte kiniamkhiat taka Topa mai zonga Topa deihna banga nasep ding hih lai-in hong hanthawn ahi ve. Amen. Pil keng ci mah ni teh. Man hi, i pil loh lam ei le ei kithei. Ahi zongin Topa in hong zat theihna om hi cih tel in. Bangmah na hih theih kei leh pai in, biakinn ah khukdin in ah thu ngen in. Topa in hong zang ding hi. Na thungetna vanglian ding a, ni khat ni ciangin ngen ngen lecin thunget siam ding hi teh. Pawlkhatte i muan mahmah khawng thu ngen dih ve ci sawl leng a lum a let suang bang zong a tawpna danin zun thei lo. Bang hang? Thu ngen ngei lo cihna hi. Thu ngen ngente pen a lungsimah om tak kei le zong suak suasuai ve. Thu ngen ngente thupi mahmah hi. Thu na ngetnget nak le maw, na kiangah a om khat om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh Pasian Kha Siangtho ahi ve. Amen. Ei pilna khawng tawh pai lo ding a, ei theihna tawh pai lo ding a, Topa theihna tawh kalsuan ding a. Zangpi tun nop le tua hi. Amen. Lai Siangtho sim dih ni ei. Tutung pen i thulu pen bang ahi? Jesu nungzuihna. Ahi a leh Jesu nungzui mi. Tunin no teng khempeuh Jesu nungzui mi suak leuteh, tutung kong pai pen za ah za Pasian a om mian hi a ci kai ve. Tapidaw tampi takin Jesu nung kizui nuam lo hi. Pasian itna bek kigenin Pasian it ding kuaman gen lo hi. A tamzaw in bang ci, Pasian itna limtakin na theih leh nang pen Pasian it hi teh, tua bang hi mawkmawk lo hi. Pasian in hong it cih i tel leh en zong it kik kul hi. Kinaksap lua hi. Agape itna pen langkhat itna cih bang hi lo hi. A tawntung a kisia ngei lo itna cih nopna hi ve. Taphettan miatta cin a khia zong om hi, man lo hi tua. A tawntung it hi. Hell tungte zong Topa in it veve hi. A san loh mana hell tung hi. A itna kiam hi lo hi. Tuni-in nang hoih le hoih lo tawh Topa itna kikhen lo a, Topa in it cihtakin hong it a, ahi zongin nang na it kik theih leh tua pen lawmta bangin kikhawl thei, nupa bangin kikhawl thei-in vai kihawm thei pan, zingvai, sunvai, nitakvai kihawm thei pan. Nungak le tangval khat a kingaih takteh, ki-it mahmah, kingai mahmah, a kiten uh takteh, vakhu nupa bangin nuamsa in vai khat hawm leu hi lianlian, hi lianlian. Aia a kingai lopi gawm ve ua. Ka zak ngei khat bang a kigawm hi inah, a lawmnu pen zong hoih pian ahi tam maw? Min ngai pian mah bang sum nei ahi cianga Tedimte hi tuak maw? Sum nei pian ahi ciang a nuten gawm. A gawm takteh bang ci hiam cih leh, tua numei nungak le tangval pen hong kiteng uh inah, a nungak nun lawm ngai khat na nei mawk a cianga a lung lengleng, nuamsa lo ci mawk ahi ve. Tua pasal pan zong cih nading thei lo inah, a ngaih theihtheih nadia bawl ta leh mudah semsem ci. Bang hang? A kingai lopi a kigawm ahi cianga, khat bek kingaih ahi ciang kiomkhawm thei lo. Tua pa mahmah in gen ahi aw. Khanti ka om lai uh hong gen hi. Ka cih nading mahmah ka thei nawn, ken hotel ka tun uh ciangin ah honeymoon pai gunkhawm ah hotel ah an ne ni ka cih leh ka gilkial kei in cin. Aw, nang na nek kei ding leh ken zong ne kei ning ei ka cih leh kial lo hi lel lo dia nang a cing cih san ziau ci ve. Kingai lo pia kiten bel baih kei, tua dan peuhmah kuamah api kei ci ve. Ut lo lo mahmah ih ciangah honeymoon ka tun uh takteh na ut kei luat leh na ciah nuam mah hia ka cih leh aw ci a, van teng lan ciah hiau mawk ci ve. Khat bek i it tawh ngaih tawh senpi lo dan ahi ve. Tunin Jesu in hong it mah ei, Pa Pasian in hong it mah ei. Tua bek tawh senpi lo hi. Nang zong na it kik kul hi. I ki-it tak ciangin ko bang ko nupa pen maw, kei pen ka tangval lai sitsia mahmah. Kei kia tangvalpi ka om zaw sawt ai cia maw? Ko tangvalpi sawtpi omte maw, a mai-ate hi lo maw, a nunglamate. Kigen thei lo, sitsia mahmah. An le meh khawng zong a i sitset bek kiduai ve. Tam miaimuai kul lo, lim mahmah ding, tawm ding. Gilvah nena tui kei a zong kine nuam lo. Tun ciang bel zong i cidam in kine ziahziah zo maw? Ka kiten uh takteh amah pen na theih dih uh, amah thabuangin maw taw. Na ne le ne buahbuah, iangkam mang lim tuam hel ahi ve. A hiangah amah duh pawlkhat pen ne thei mahmah lo. A hiang nupa i ciangah i paipaina man pen tuahtuah ne ziahziah mawk a cia hi zong ka laisa ka kipat kul in cia cia kei zong kipan cikmah a saguh peuhmah kheuh nuam lo kai ve. Saguh kheuh nuam lo ken. Aksa bang a le zong a awm a tak lian bek a ne hi lian ahi ve. A phei khawng tawi leu lo a ne ci aw ut vet lo. A guh mahmah tawh kisukha nuam lo. Kei kia ka om lai sa ka lei zong aksa pen a awmsa a sa bek a omte lei lai ve. A hiang zi ka neihte bang ci, aman tua pen limsa lo. Ama duh pen bang a guh tam mahmah ding, tua lakah teng khe ding a guh pen pet guapguap, haizan dikdek hi lai ve. Haizan tawp dikdek in ah a nen teng sia khia hi lai ve. Kithuah cil pen baih mahmah lo. Ama pen ken sang zo lo, kia pen man sang zo lo. Nupa i ciangah lah kitawng ngam lo. A hiang sawtnate bang ci, aman zong kei dan hong sin ahi ve. Kingai i cia maw? Ken zong ama dan sinin saguh kheuh ka kisin leh tun saguh om kei leh limsa lo hi leuleu ve. Hi mah lo maw, papite nupite? I kiten cil baih lo mawte, i duh zong kituak lo. Tua mah bangin Pasian itna man mah ei, hong it lua tawntung hi ei tua. Nang lam pan na it theih kei le maw, kiomkhawm thei lo hi ei. Vai kihawmkhawm thei lo. Kithutang pek thei hi ei. Nak lauhuai mahmah. Lai Siangtho sim man tampi in gen mai ning ei, amen. Ka lungsim a suak pawlkhat om in ah. En Pasian thu i lungngaih a, Pasian thu i zakte, a kigente pen, tunin ken kong gente pen Jesu Honpa Gumpan sang o ci-a kong gen pen, na san lian takteh vantung laibupi ah na min kei bang kai leh Thang Thawng Kim ci-a ki-at. Tua dana a kingaihsun ahi ve. Laibu sungah, Lai Siangtho bu sungah a vekpi ka zon leh mu lo hi ngei tua. Min ki-at lam om lo hi ei. A hun le ni om lo. Cika ki-at kuaman thei lo tuni dong. Nup kei le scholar-te dong vo, sangsiapite. Om lo, na zong di ve vo, om lo. Bang hang? Bang hang mi in ah gupna na ngah takteh vantung laibupi ah ki-at cih gen hiam cih leh, Jesu in nungzui 70-te pai unla lungdamna thu va gen vo. Na lamdang piangsak vo. A sawl takteh nuam lua pai uh. Micina mu leh damsak, misi mu leh thosak, kheelbai mu leh lampaisak, a pau thei lo mu leh pausak uh. Thupha pia leh pau ziauziau. Khuaza lote lawng phei leh za ziauziau. Nuam lua, mite zui luailuai. Amau zong pai nuam lua Jesu kiang tun takteh, Topa, tua lai-in bel Topa zong ci kei unteh nungzuite in, Sia aw, hi mawk e tu bang hun leh, Sia aw, hong tung ta ung ei. Jesu in bang ci? Na paina uh ah bangteng piang a, na lamdang a piang hia? Kong sawl bangin na hih thei uh hia cih leh, hih thei lua, mi cina dam, mi sitho, bengngongten khua za, mittawten khua mu, nuam lua uh, kipak lua. Jesu in tua takte bang ci? Tua bang na bawl uh tawh lungdam kei unla, na min uh vantung laibupi ah a ki-at na lungdam zaw un cih kila a, lungdamna thu i gen a, mi gupna ngah takteh vantung laibupi ah ki-at kici ahi ve. Hi dek lo hi, om lo hi. A mu om leng gen un, mu nuam ing. Na zongsak un, a mu om leh mu nuam ka ve ken zong. Jesu in zong a ki-at lam gen lopi. Na min uh a om lam ci bek e, om khin cihna. Bang hunin om? Om khin ahih leh past ahi ve. A beisa ahi ve, ahih leh lei pian ma pekin note na min tawh kong thei hi ci mawk ahi ve. Leitung kibawl ma pekah nang le kei tua laibu sungah om hi. Gupna na ngah kei leh Mangmuhna kilakhia ding ci lel ahi ve. Halleluiah. A kitel hia? A kitel hia? Kei a bel mi a tawh kibang lo, a tuam diak deuh ahi aw. Amen. Halleluiah. Ka thugen na ngai leuteh mi a tawh kibang lo, a tuam diak deuh hong pai ding. Bang hang? A bul a bal a kilawngkhia hi. Zak khempeuh kigen hi lo, muh khempeuh kigen hi lo, a man hiam ci-a kisitsia hi ve tawh. Lai Siangtho khawng pawlkhatten sim dingah en leh lusu hi pah zeze i musuak. Khamtungah khat nupi khat in bang ci hiam? Pi, Lai Siangtho na sim ngei a ka cih leh, lupna gei a koih mai nge ci. Lupna gei a koih, en ngei lo maw, sim ngei lo maw ka ci. Ka ihmut suah loh ciang sim. Bang dingin maw? Ihmut suak ahi cia ci. Khim nading dan hi lo hi. Hih laibu pen en leucin pa mahmah, neu mahmah. Sim nuam leuteh Kawl wuthu simten kal khatah hihte bu li bu nga zo ahi ve. I khang tawntung kum 18 pha khin, khatvei zong zo nai lo cih bang hi thei lo hi ve. Facebook khempeuh, mi a khempeuh 5000 bang en khin inah hih mu nai lo cih zezen mah. Na gei-ate kiangah nuam kei lua hi na kici vo. Pawlkhat bang nong muh ngei lo hang Facebook ah mu ngei na uh cia. Eh, hih pa mu ngei ing ci lai ding na hi ve ua. Ahi hang Lai Siangtho kigen le bang ci, zang ngei kei sing, mu ngei kei sing ci dih ve uh cin. Ahi hang le tuni-in Pasian kammal pen thupi mahmah in vanglian hi. Thupi ngaihsut le teh na khempeuh thupi ahi aw. I thupi ngaihsut loh ciang a thupi lo tawh kibang ahi ve. Amen, amen, amen. Na gei-ate lawng inla, na beng theuhtheuh na liangah tutung pen ihmut ding sawm vet ken na ci vo. Thu khat hong gen ning inah, na gei-ah a ihmu khat a om le, mi si dukduk khat a om le, a bil na nuaisak vo maw? Tua pen hih teng pana a meng kipia hi ta ei. Khai leh Lai Siangtho sim ni ei. Korin nihna, Korin nihna a lian 5 a neu 17 pan pan ni maw? Korin nihna a lian 5 a neu 17 i zakzak ngei hi. Tua ahih manin mi khatpeuh Khazih tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, Khazih tawh a kipawl teh ci ei aw. Nang Jesu hong gupkhiatna, aw, hi mai ei, man mai ei, um mai ngei, na cih a gen hi lo. Na kipawl teh ci ei aw. I tel hia? Hello? I tel hia? Nang up thu a gen hia? Gen lo. Na kipawl teh. Gentehna in ah, Sia Thawng Kim hong tung ei. Facebook ah zong hong tun lam post ve aw. No lamte pau le post ve aw. Na thei hia? Thei mah. No mi hong tun lam um mah. A hiang kei tawh na kithuah ngei uh hia? Na kikhawl ngei uh hia? Khawl nai lo nai ve ua. Tua hi ve a khiatna. Up miaimuai tawh cih bang lo, dawiten zong um ci ve. I kikholh ding thupi hi. I kithuah ding thupi hi. Sim phak kik ni. Tua ahih manin mi khatpeuh Khazih tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, a milui ngeina bei-in a mithak ngeina a nei ta ahi hi. I tel hia? Sim lai ni, khat vei vekpi sim khawm ni ei. Tua ahih manin mi khatpeuh Khazih tawh a kipawl ciangin, a kipawl ciangin, nakpi tak ci dih, a kipawl ciangin mithak suak a, a milui ngeina bei-in a mithak ngeina a nei ta ahi hi. Na milui ngeina pen bei ci ei, Pasian tawh, Jesu tawh kipawl leng. Tunin na ngeina a bei kei leh, a lui ngeinapi a bei kei leh, Jesu tawh kipawl in cih tua ang gen nuam ing. Amen. Halleluiah. Na guapguap ding a hiang maw? Cidam nop leh zatang nek a dam kei leh bangci? Kisun. Kisut a dam kei leh bangci? Sunglam bang ki-at hi lai ve. A natna zong kheikhia. Tua ciang kidam pan ahi ve. A nat mahmah takte dam pan ahi ve. Tunin a na mahmah pawlkhat om ding hi. Ahi zongin Topa dam nang pia ding hi. Amen. Nakpi cite, Topa na dam nang pia ta hen. A nak cih mahmahte nak dam mahmah ta hen. Nak thupi lua maw? Ei tapidawten pen lungdamna thu i zak dan pen pawh lua ahih ciangah i nuntakna zong pawh mang ahi ve. Dau mang, ci khah loh meh tui mah tawh kibang ahi ve. Ankam tui mawl a duh pawl hi ciang maw Zomite? A vekpi a Pasian thu zong ankam tui mawl dan a mawl vive ne mang. A thuk zong khah ve ni, a thak zong khah ve ni, al zong khah ve ni. Mit bang hong lian ding ihmut suah bang maw taw. Tua zah dong mah i nek kei leh a kitei zo lo ahi ve. Tunin a tei mahmah ding Kha Siangtho thupha hong pia ta hen. Tapa taimang thu kigen leh na ngaihsun ni ve ua. Tua kong gen man mahmah dih aw. Zong za ngei kei nuteh. Tapa taimang thu kigen leh tapidaw khempeuh tua tapa taimang munah om den hi hang i lungsim. Tunin Topa deihna pen lungdamna thu za gupkhiatna ngah khinsate tapa taimang lungsim nei lo ding hang a, inntek a pa tawh a om pa, tapa upa, tapa upa za kingah ci ahi aw Lai Siangtho in. Tapa upa munah i lungsim a om theih dong tuni-in Pasian tawh kikhawl dih hang. Halleluiah. Tumangthang kigen leh 99 pen huang sungah kikoih ei, tu huangah. Khat mangthang zong hi ci leh tua a mangthang pen i vekpi a ut den kei. Ahi a leh, a man hia? Tapidaw khempeuh tua a mangthang khat sia kiap ngeingai. Zuaupipi tua khawng zong. Tuate a gennopna taktak maw? Tuu 99 nusia in ah a mangthang khat zong a cih pen vantungah vantung mite tam cihta tamte nusia in nang hong zong hi a cihna hi ve. Leitung mihingte zong a cihna hi ve. Lawmlawm sam tua dong ciang kitel lo hi ve aw. Ei pen tua a mangthang peuh, a tapa taimang peuh tua lungkim, la bang phuak leng a tua teng phuak a. Ko thusim khat nei kai ve ua, worship team te tawh. Pulpit tung peuhmah pan la pawlkhat ban kai ve ua, sasak lo. Mi ziau lel. La khempeuh ko sa lo biakinn ah. Lai Siangtho tawh kituak kei leh, hih pen, hih munah kituak kei in, sa nawn kei vo kici ziauziau hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin, Hosea pawlpi panin la hong paikhia peuhmah pen Lai Siangtho sungah a om kammal beng paikhia ding ahi ve. Halleluiah. Khansa chet tawh kuaman phuak vet lo. Pasian kammal sima kiphuak ahi ve. Tu zong la thak tampi tak om. Hong thuatkhia nai lo, za nai lo te ngai vam thei mahmah. Nasia thei lua. Kilumlet hel nuteh pawlkhat bang maw. Ahi hang Pasian kammal tawh kitaih in ah, hih mun pen tawmkhat puah ni a kici ahi ve. Tua la khempeuh lunglen huai ta cia sak ngeingai dih lo. Khat hong gen ning, gentehna. Planet Shaka te i la, Zo la a kitei kik. Ka mawhsa le ka mawh lai ding khempeuh zong mai khin ta hi. Hehpihna in a vekpi in tuam khin ta hi. Tua ahih manin Kei tungah bangbang ka om zongah, bangbang in ka nungta zongin mawhna om nawn lo. Khatvei hong kisa biakinn ah ka lungnuam lo. Sampah lian. Pai dih vo, Lai Siangtho en dih ni kici pah. Halleluiah. Mangte phuah hang kisai lo. Lai Siangtho tawh i kei leh kisai lo. Hong gen leng siangtakin ah, Hillsong-te bang maw, a late uh pawlkhat lakhia kik a ve YouTube pan. Bang hang? Scholar-te nih pen Lai Siangtho tawh kituak kei ci phiat ahi ve. Na zong leu ta kimu lo pawlkhat maw. Tua hi ciangah la khawng mawk saksak lo ding cihna hi ve. Na sak uh leh zong Hosanna pan hong paite sa ding na hi ve uh. Halleluiah. A kimawk hi lo, thu kingen a Lai Siangtho sim a tua tawh a mal kigual ahi ve. Amen. Kiphatsak nai lo, a man kong gen hi, na phuah uh leh zong tua bangah phuak ding hi uh teh. Pama pawlpi khawng, hua lama pawlpi khawng do nop mana la phuak cih khawng kingah lo tua dan, Pasian a hehsuak zaw lai inteh lungdam sang sikin maw. Tua ahih manin tuni na khempeuh sittel ding hang a, Topa tawh kikhawlin Topa tawh kithuah ding hi hang. Amen. Halleluiah. I Topa in minthanna ngah ta hen. I Topa in minthanna ngah ta hen. Bang hanga dena la ben ka hiam? Bang hanga dena la bang hih ka hiam cih leh, i mawhsa khempeuh pen nam nih om ahi ve. Adam kiang pana i mawhna pen upna bek tawh mai thei ahi ve. Kisikkikna kul lo. Ahi hang Peter ten kisikkikna a gen pen nung a beisa na nuntakna Pasian mai-ah kituak lo, a kilawm lo, gamtat khuasak khempeuh, Topa deih loh khempeuh na kisikkik kul ahi ve. Na sep nai loh kuan kisik thei hia? Tua ahih mana mailama i sepkhialh khak dingte pen maita cih dan hi lo. Na sepkhialh ni-a na kisikkik kul hi. Kisik cih takte, oh, sorry cih dan hi lo. Na hihkhialh leh hih pen hih nawn kei ning ei ci a paikhia ding na hi ve. Khatte cing pang leng ka gen ngei tam maw hiah? Lopa metna ko ah a gindan man lo cianga ka et leh nat khat mataw, wasia le nat khat a na kian ahi na om lo. A sai a va zong, a sai ka va zon leh amah hih lam tawh kibang lo maw, van zuaknate hua lamah amah wasia nat vekpi a amah set van teng pen a om zihziah nambat tawh. Tua pen mu lian kai ve, ka muh leh a nuai-ah kihongsa na kia, a bupi in leileng a nat tawh, a bolt tawh, a wasia tawh leileng pek thum le ha mu khawng bek ahi ve. Ahi hanga kibalkham in a plastic, a wasia le a nat na kia cia, a bolt pen nei ka cia maw, a tang pen nei ka cianga, a hekna neu, tang neu le a wasia a nuai kia cianga tawm ziau in pek thum le ha mu ka piak ding pen awlmawh lo a tua ciahpih kai ve. Pe lo. Ciahpih veuveu le lim suak guang in neu no khai cia maw. Inn ka tunte bawlbawl in a thuah in a, lopa tan. Ka man tak cia kisil. Ka kisil laitak phawk e. Lawmlawm mataw, Pasian nasem takpi. Pek thum le ha mu pen pe lel lo a, bangci mahmah. Pai kik leng, va gen leng guta hi ta. Kipai ngam nawn lo. Tua hi cianga, tua sai ka lut nak le ka mitkha tua bekbek om. Tuni ciang dong pek thum le ha mu nong zo dikdek ai ve. Tua kipan kisik lua kai cianga, phimbil tawng cia nangawn zong sai pan sukha lo kai ve. Bang hang? Kisik kai cia hih kik nawn lo. Kisik kicih pen tua hi ve. Tuni kisik, zing ciang phizel. Zing ciang nitak kisik, thai ciang phizel. Tua bang pen kisik hi lo. Tua dan kisik hi lo. Tua pen a kineih bek hin maw. Na ut dan a om hi lel in tua pen piatana lo, Pasian kiang pan zong hih pa kisik ta hi cih zong a tungto man lo e. Ei kikhelkhel, kikhelkhel hi cia maw. Thungente zong e, tangvalte bang nungak thungen. Nungak thak khat tun bang kitung ziahziah hi cia maw. Nungak a omsa khat ngai. A huai in la awlmawh lo. Thungen, Topa, hih Kimnu bang a leh Topa Kimnu pia o ci. Khat a thak tung hoih pian a cia, Topa sorry. Kimnu a nget lai a vantung mite in a package a pia ding a pai ta hi ve. A pai a dak suk uh leh lawmpa na khuk din kik ta. Topa, hihte sanggamnu min bang? Nuamnuam hong pia o ci leuleu. A thak zaw hi cia maw. Vantung min, ei, A tuam dang hi ve le. A khelkhel kikal a ei tangvalpi suak hi ve. Sia Kap Pun zong na thei ta in, amen. Thakhat thu a i mat vat kei le maw, kisik toto ding na hi cia maw. Tangvalpi bek hi lo a, a kungpi kisuak in. I nu Nem in ah, amah pau hang hi ven maw i nu Nem. Tua pen ka tapa uh pen kei kum 50 le kum 2 ciangah ka tapa uh suak ahi ve. Tua hi ciang nu Nem in pulpit tung pan teci pang kawma, lungdam mahmah ngei. Isaac in a pa bang pen kamsiam le pu a cih ding hi ci. Nuam ei le nu Nem ka ci ve. A tua dan hoi suah loh ding thupi maw. Amen. Halleluiah. Hih lamate lo hua nungate. Amen. Amen. Nung lamate. Hei, i khuadak kawmkawm a kum 10 pen tawlno khat a bei aw. Nungakte zong 20 gual khawng a min hong ngai mahmah. Ahi a leh 25 hong pha leute min hong teng pian ahi aw. Na kizep zawh ngai ahi ve tua ciang. 30 bel na kamsiam mahmah kei le pai hi ta. Hi lo maw? Hi mah mate. Numeite bel vul baih no cia maw? Pasalte bel taltak zaw doh mai nom inah. Kithukhual zaw ci ni maw? Na sia mahmah zaw hi. Amen. Halleluiah. Phamawh kei ei. Abraham te khawng zong maw taw, ta nei hak mahmah lel ei. Isaac bang zong kei tapa gen hi lo kai maw? Abraham tapa gen kai hi. Kum 20 bang a ngak ahi aw, ta neih nang maw? Isaac ka cih leh, ka tapa pen naupangte na, Sunday school naupangte na Isaac ci-a samsam tel lua uh ahih cianga, Sunday school a siamahte in piahtana nei uh ahi ve. Sia aw, Sunday school ah naupangte lai ka phisak uh teh, hamsa lua, na pen telkhial den kei uh ci. Bang ahi a ka cih leh, Isaac pa kua hiam ci-a Abraham ding pen Sia Kim na ci den uh ahi ve lai-a. Lai Siangtho kidong pen Isaac pa kua hiam ci pen Sia Kim na ci den uh. Hih munah kia den ci ahi ve. A kizom a kong gen khak hi maw? Tuni-in ah Pasian tawh kikhawl ni ei. Topa tawh kikhawl ni. I Topa lungdamsak ni. I Topa lungdam po le maw, innkuan sung lel pen ei vaihawm kul lo. I Topa in tel lua, na mailamah na ngah dingin thupha a omte nang thei kei ve tawh, ken thei veng ci ven Topa in. Ahi a leh. Amen. Ei khui sasa kei pong in ah khuak tui zen a ngaihsun bangmah piang tuan lo ahi a. Ne, nui biahbuah lel inla, ha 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 ci inla, lamlam inla, nuinui inla Topa nai ve. Topa hong lungdam peuh le maw, na innkuan sung mangzang ding cina dau pai ding hi teh. Amen. Lungnopna i cih zong maw, hauhna khat ahi. Lunggimgim nawn kei o. Zing ciangah na nek ding lunggim kei o. Lai Siangtho zong ci maw? Vasate en un, khaipawi lo, lo kho lo. Amau lamlam, lengleng lel lo maw, hamham. No bang ci nei vua, hamham ve vua ci ve. Pasian phatphat dia cihna maw? Halleluiah. Amen. Ei bel zing ciangah lunghimawh ken a cih pen kheng phei inah mai kum nungah lunghimawh hi ve. Ka tate, ta bang nei nai lo, ta nei leng a bangci dan in hong piang tam maw? Hi phot zezen ahi ve. Lungkham khol. Zi zong nei nai lo, tute a dia lungkham om ahi om hi. USA maw, hih khawng a bel ta neih ding zong lau mai ing e ci, zi nei nai tangval ahi aw. Hong gen za ngei ka hi. Hih khawngah a siate dan ngom maw le ka lung a kham dan ding ci mawk ahi ve. Mawk lungkham lo ding, Topa tung ap den ding hi hang. Amen. Halleluiah. Ei mahmah Pasian sungah tuisuak le i sisan ah, i guh i tang ah, i nuntakna, i sisa ah Pasian thu le la dim le na suan na khak teh mihoih hong piang ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Nakpi citen tua bang thupha ngah ta hen. A nak cih mahmah ten tam ngah zaw ta hen. Hi pahpah le le kipia pohpoh pen Topa in amen a ci, pia pahpah ding mawk in maw? na kam pan na pulakte pen vanglian ahih man piang ding hi ci Lai Siangtho in maw. Tua ahih man vanglian mahmah hi. Hong sim kik ning, 17na ngai un. Tua ahih manin mi khatpeuh in Khazih tawh kipawl ciangin mithak suak a, a milui ngeina bei-in a mithak ngeina a nei ta hi. Lai Siangtho dangte ah, translation dangte ah hih dan lian in ah hi kei in ah, Khazih tawh a kipawl mi hi kei in ah, Khazih sungah a om mi ci. A kibang ahi aw, ni in a khiatna. Khazih sungah a om mi, Khazih tawh kipawl mi a kibang set ahi ve. Tua ahih manin ah Topa tawh kipawlin Topa tawh kikhawl leng bangzah dongin thupha kisang ning cih tuni hong hanthawn nuam ing ei. Topa a za ngai mi thupha hong pia hen la, i sim lai ding Lai Siangtho khempeuh zong a tel dingin Kha Siangtho in lawng ngiat ta hen. A nuai ah 18 sim ni ei. Hih thu khempeuh Pasian vaihawm hi a, eite pen Pasian gal hi napi-in Khazih hangin amah tawh a kilem mi hong hisak a, Khazih hangin, Jesu Khazih singlamteh tungah si in ah, a ni thum ni-in hong thawhkik. Tua Jesu sihna le thawhkikna i upna hangin Pa Pasian tawh kilem kik thei ci. Vantung tun ni a pa hia? A pa na hia? Khat veivei maw, ei pen, Zomite pen hihte i gen takteh vantung tun nading ci pahpah hi hang, hi dek lo hi ei. Pasian tawh kilem nading thu a gen phot ahi ve. Ei pen bansat to in wah a dawntung pahpah hi hang. Tuni in ah Lai Siangtho i sim takteh thang pia nuam ing. Bang a deih nai dia, na sim pha kik un na tel kei uh leh kikhial den hi. Tua ahih manin hong sim pha kik ni, na ngai vo. Hih thu khempeuh Pasian vaihawm hi a, Pasian in hong vaihawm maw. Eite pen Pasian gal hi napi, bang hanga Pasian gal? Adam mawhna hanga mi khempeuh Pasian gal suak hi. Khazih hangin amah tawh i kilem, amah tawh a kilem mi hong hisak a, ci bek ahi ve. Khazih cih Jesu hong sihna, hong thawhkikna i up tak ciangin, aw, hih nu hih pa kei tawh kilem kik thei ta ei. Ama tung Adam tawh kisai khanggui zom mawhna om nawn kei ei. Bang hang? Jesu in tua pua khin hi. Mawhna thaman sihna pua khin hi. Amen. Midiktanna zong ngah hi hang, bang hang? Thawhkikna pen midiktanna hi. Ka nungah zui dih vo. Thum vei bang kizui dih ni maw, hih pen na lot ngah leuteh ut ing ei. Jesu liamma hangin ka dam zo hi. Jesu liamma hangin ka dam zo hi. Jesu liamma hangin ka dam zo hi. Jesu sisan hangin ka mawhmai zo hi. Jesu sisan hangin ka mawhmai zo hi. Jesu sisan hangin ka mawhmai zo hi. Singlamteh hangin hamsiatna tawh ka kipelh hi. Singlamteh hangin hamsiatna tawh ka kipelh hi. Singlamteh hangin hamsiatna tawh ka kipelh hi. Jesu thawhkikna hangin Pasian mai-ah midik ka tang hi. Jesu thawhkikna hangin Pasian mai-ah midik ka tang hi. Jesu thawhkikna hangin Pasian mai-ah midik ka tang hi. Tua teng pen i tel nak leh tapidawte i nuntakna hi ve tua. Nuntakna, i suahthakna, i pianthakna tua hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu liamma, Jesu kisat zan, kisat nen, kibal zan. Tua hanga ei na dam nop nak le natna pan dam thei. Tuni-in ah Jesu liam zo hi takteh a damsa a suak man cihna ngei lo cih dan hi lo. Na nat leh tua liamma hangin damna upna tawh na lak leh, amen, a dam na hi ve. Automatic a dam hi lo, upna tawh na lak kul hi. Tuate Jesu sihna hang upna mah tawh na lak kul hi. Tua hangin nang pen si kik nawn lo ding cihna hi. Halleluiah. Jesu sisan hang bang, mawhmai. Tua pen upna tawh na lak ding ahi ve. Singlamteh hangin bangci, Pasian kiang pan hamsiatna, thukham zuih zawh loh mana hamsiatna tawh kipelh ngiat. Amen. Pasian hamsiatna tawh kipelhte pen bang tawh kipelh lai? Dawimangpa in zong hamsiat thei nawn lo cihna hi ve. Mi in zong hamsiat thei nawn lo hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I Topa khutbetna tawh phat ziazia ni. Kote tungah tua kilem nading nasep hong pia hi. Paulte i nasep pen bang? Pasian tawh mite a kilem theih nadinga amau nasem lungdamna thu gen ahi ve. Vantung tun nading thu a pai a, a pai a. Nang a bel sit ni vai hong ci kei vo. A Lai Siangtho dana kigen hi a nge. Amen. Halleluiah. Vantung tun ding pen lametna hong pia hi aw. A hiang kikhawl un ci ve Topa tawh. Tuate a neu 19na bang ci? Tua ahih manin kote thugen bulpi in, a bulpi, a deihna, a gen thupi pen in a ci ahi aw. Kote thugen bulpi in, Pasian in mite mawhnate ngaihsutin nei nawn loin, Khazih hangin leitung mi khempeuh le amah kilemin hong bawl a ci hi. Vantung tung dingin hong bawl a ci a. Hong dawng ve vua, Sam in ah tu mahmah a thu kigen nei mu maw no? Hong sim phak kik ning e, za lo na uh hiam? Pasian in mite mawhnate ngaihsun nawn loin, Khazih hangin leitung mi khempeuh le amah kilemin hong bawl a ci ahi aw. Vantung tung ding hong bawl ci a. Amah tawh kilem dingin hong bawl masa hi ve. Amen. Tua kilemna thu a gen dingin kote hong seh hi ci hi ve. Lai Siangtho khawng maw, thupi mahmah hi ei. Na sim dih ve ua. Pawlpi sungah pen Tulsa Lai Siangtho sim ding kigenin, biakinn ah kipai-in kisim tangtang in ah, tua pan miten bangbang a gen zong a, Tulsa Hosanna pawlpite tuk nawn lo ahi ve. Tuk nawn lo bang, Pasian kammal a dim a dim ahi ve. Tunin tua din Topa in i vekpi in hong deih hi. Mi gen bekbek ngai, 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 ngai. Hia ngai le, eh, hi mah ve le, hia ngai le, eh, hi zaw mah ve le, hi a vekpi ahi vive. Ei sim om lo ahih ciangah khat mahmah zong tel om lo. Tua ahih manin tunin sim tangtang dih hi hang. Na gei-ate kiang Lai Siangtho sim in na kici vo. Na sim kei ding uh zongin ah hong um pong ning. Tuhun takteh na sim nop kei leh zong kihong thei ahi a, phone ah. I tel hi a, kithei mate. I phone pan Pu Kam Khen te pawl bang, Johan masa ci ngawng lala dih ven. Na za ngei uh hia, phone sung pan? He, na sim zawh kei uh a, na ihmut uh a suahsuah leh zong na ngai bek ve vua. Thuciam Thak khempeuh vekpi a om ei maw, ei pau in ah. Kawl pau ah zong kingai thei maw? Tua ahih manin sim tangtang ding, ngai tangtang ding hi hang. Pawlpi mite khat, Tulsa pawlpi mite khat in ah, ka mit tawh sim leng ka ihmut suak pahpah ahih ciangin, ngaih cihta ka ngaih in, kum khatin thum vei bang lumlet ing ci ahi ve. Tampi tak na nei pai ve Pasian kammal. Halleluiah. Facebook khawng toktok leteh, tua tenga meh kihuan, hai kine teng, a thuk luhte hai nekna en, khat en poh leh a ban hong paipai lai, a hia leh. Zong hih online te siam dan, i et penpen hong dawk ngenge kei dang teng. Tua ahih ciangin Pasian kammal tawh na kinahvawh kei leh leitung in hong zomang ding ahi ve. Hik philphel a dawimangpa tawh kithuah maw, Pasian tawh kithuah maw ci zong kithei nawn lo. Tunin Topa tawh kithuah den ding Kha Siangtho in thupha hong pia ta hen. A neu 20na. Tua ahih ciangin kote pen Khazih tangin nasem ka hi uh a, Pasian in kote zangin note tungah thu a hong gen ahi hi. Paul in ah, Pasian in kote zangin ah, Pasian mahmah in note kiang thu hong gen hi ci hi. Tu laitak ka gen Lai Siangtho kammal zong Pasian in note kiang hong gengen ahi aw. Pasian tawh kilemin pawlkhatin na om nadingun Khazih tangin a hong thum ka hi uh hi ci ngeungau zen hi. Pasian tawh na kilem un hi lamphuai pawl. Ua lamphuai pawl, lususu pawl, Pasian tawh na kilem un. Amen. Hi lamte bel a maitang zaw lo maw. Hi lamte tuk pahpah na ve ua. Kap khata tuk pahpah. Te bel tuk vet lo ei lamate maw. A mi malang ci lo kai maw. Hi lamphuai teng tuk pahpah na ve ua. Zukham bang kei maw. Zatui pong zang na hiam thei lo maw. Hi lamte bel tal giugeu ngen maw tawh ngen gige ngen. Mit zong, a mit uh zong si man lo ven. Pasian thu a duh dan uh maw. No pen meh duh mahmah in lusu hel na ve tam nek lua na hiam thei lo. Hih tengah Paul in kong thum hi tawh pen a thum pen bang Pasian tawh kilem kik unla Pasian tawh kikhawl un ci-a hong thum hing ci hi. A neu 21. Khazih tawh i kipawlna hangin eite zong Pasian tawh a kibangin midik i suah theih nadingin mawhna a nei lo Khazih pen eite tang dingin Pasian in mawh nei mi a suaksak hi. Nang pen mimawh hi mah ci ahi zongin nang tang dingin Jesu pen mimawh kisuaksak ahih manin nang pen Pasian mai-ah midik hi ziau ahi ve. Midik thungetna nakpi vanglian ci ahih manin thu ngen le teh ngah ding hi teh. Na ngah kei le dik nai lo zong hi ding hi teh. Amen. Amen. Thu khawng pen tuai uai in gen leng, pat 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 in gen leng kitel lo cia, tang takang kigen hi tai ve. Amen. Tang takang kigen setset. Ei mite pen kawi pat kawi kawi ding, gen kawi kawi ding ua, inn khum zang khawng kahto ding ua, pang khawng inn nawl tek a tai ding a. Tua hi le bek inn sunga thu kigen pek a kiza dan ahi ve. Tunia pen tua dan hi lo, maitang kinga tang gen hi ngei. Ni khat ni ciang thukhenna ni takteh, za ngei kei sing e Topa tua dan na cih peuhmah leh tua ni tua kha tuni bang ni ahi? 16 ni ahi a. 16 ni Delhi ah 2025 kum nai 8:59 in ka nasempa Thawng Kim in na mai uh hong gen ve ci ding ahi aw. Tua khempeuh tawh kikhum ahi. Amen. Amen. Bil nei khempeuh za ta hen. Bil nei khempeuh za ta hen. Bengngongte a om leh Topan na bil hong honsak ta hen. Khua za thei lote Topan hong zasak ta hen. Thu ciamteh thei lote Topan ciamteh theisak ta hen. Tua le Pasian tawh kipawl a, Pasian tawh kikhawlte en dih ni ei. Ei tapidaw cihte tawh kibang hiam? Pasian in ah Joseph a neu lai in ah mang guanin a mang pen kumpi mang ahi ve. Nak thupi lua. A pate nangawn in zazen Joseph, nang naupang no, na nu na pa in hong bia sam ding maw lawmlawm. A pa nangawn in letkhan zo lo hi, Jacob nangawn in. Bang hang? Pasian in kumpi mang pia mawk hi ve. A piapa na piakna le kuan hih thei ding a. Halleluiah. Halleluiah. Kuan lakkhiatsak thei ding. A piapa na pia hi ve. Praise the Lord. Amen. A hiang tua kumpi mang man ahih tak ciang a om mawkmawk tua kumpi a suak thei a? Suak thei lo. Bangci kul? Cihtak kul ahi ve. Bangci cihtak hia? A pa na sanggamte kiang sawl pai o. Na ute gancinna va ensin aw, bangci a dam uh hiam? A gancinte uh bangci bangzah pha ta? Va ensin aw bawi. A ta teng 12 lakah amah it cita it ahih manin puan zong a guat takte a hoih pen guan ci. Tunin thuman puanpi tawh Topan nang le kei hong tuam khin a, a hoih pen tawh hong zem khin hi. Tua ahih manin ut utin kiom thei nawn lo a, i Pa thu kimang hi ta hi. Pai o cih ciangin pai pah lian hi. Thu mang mahmah hi Joseph na bang khatna. Amen. A hoih lohna gente bel leilawn lua ci, tua bel mah naupang ngeina e maw. I neu lai. Hong kivuavua le i zawh lohte khong vuavua le bang ci. I pate ang khong i om takte bang ci. Lei khong phensan le lau nawn lo mu taw. Ai, i pate om nawn lo teng vua leuleu maw. Tua banga a kiom le naupan lai. Ai hang thu a theih takte a pa thu mangin ah, a ute kia pai le a ute, ei, mangman pang pai ei. A pa i tuam it pen theu cia heh mawk pong uh ei ve. Tunin tapidawte, mi khatin thupha a ngah takte, ko lamah mi khatin inn lei le a hoih pian khat lei le teng nga teng guk man khat lei le, a bil piak ding ngahpih kei sam ing ei. Kuan nang cial hi a? Ei mite ngeina pe tua hi pong ai ve. Ngahpih kei sa a za luai zen mawk ai tua pen. Mawtaw hoih khat min lei le 70,000, 80,000 man khat. Tua bang khong i tuan sang hi ci pian se. A sumin khol zaw le haksatna om ciang kizang thei zaw ding. Haksatna ciang mah kia kuan pai ngei a. Tuate khong i paupau pen bang haza luai mawk ai ve, nei zo lo. Tun zong no kong theih lo hang UN ngah pai khat om leh, wate pai pong mawk a la sem zo ken cia ci zom niute. Bang khua suak tuan ning, Aussie tung ta leh, Europe gam tung ta leh, USA tung ta leh bang mai ken cia. A no kuan hong dong mawk ei a. Pasian in na huh zo diang ci bek ei a. Hong ci lo. Hei, hazatna lungsim peuhmah nei lo ding. Na giate kia genin tuni a kipan hazatna paikhian ci vo. Nupite bang, numeite bang, nupi lamte puan hoih khat si le. Puan hoih a si lang mehlim zong ne bek kei. Ko mehlim ne hong ci pong maw, bang ne tuan ni a. Ngapik khawng mai lel lo maw. I lungsimte puah pha ding. Amen. Joseph a uten zong haza luai cianga bawlsiat sawm den uh. A upa Reuben te pawl kipeipei pong mawk in bangmah hu zo lo. Sawtnate tom gen leng dum sung khia inah, dum sung a khiat khit takte bang ci? I thah liang sang a sih sang inah sanggam khat laigui zom buang, pakibang buang. Nguatengah sila a lei dia mi paipai zuak mai ni e cinah sila in hong zuak uh hi. A mang tawh a kilamdang hia? Pasian piak mang tawh kilamdang hia? Tua hi ve. Lungke pahpah ken i cih tua hi ve. Ei ve kap diai duai pahpah tawh khat, oh, Topa, na kamsangten tuang ci lo maw? Bang kisai, a tung nai lo bek nai ve. A hiang mel inn lamah suangto a pai hau nuam lua si phot ci zezen ven maw? Muko khawng pai hau nuam lua si phot, Phakan khawng pai hau nuam lua si phot zezen ci ua lamah. Tua dan bel hi lo, Pasian a pen a hun tun takteh na thuak zawh a, na cih tak leh hong piak vision pen hong tangtung ni pan ahi ve. A mawk tun hi lo, ei lam pan zong kisam cihna ahi ve. Ei mite nah, tapidaw te nah i etteh pen bangte pawl etteh se hiam cih leh maw, en bangmah i hoih zawh lohpi. En ve ua, Pasian in Solomon te khawng zi part time 300, full time 700 nei, bangmah cih lopi ci pian tua lamzangah api mahmah pongmawk. Khat na neih zong ol lo hi ei. Vaihawm mak mahmah, nih nei sawm keu nak buai lo ding. Hong lumlet mang dia niu na. Papi pawl. Mi a pil luat mana tua zah control zo hin. Ei khuak ciangciang ko khat zong i zawh lopi. Hong pei mang ui lo maw? Ai a le nupi pawl. Na pei mang ui a. A hoih loh lamteng pen tuhkhu mahmah se ve thu-um miten. David te khawng zong mi zi tawh mawi lo maw? Ci pian, ut pian den kei. Ai a le, thu kigen le zong tua dan kigen mate. Pasian mai-ah kifawl mahmah hi ve tua. Pasian mai-ah kikhial mahmah hi ve tua. Thuciam Thak ah tua bang a nungta om hia? Om hia? Jesu nungzuite tua bang om hia? Na za ngei uh hia? Tua hi ve, a tuate zui ding in ah, en hua lam ah thukham nuai a om a palsat ziahziahte a nungzuih sawm den kei, thukham nuai a om nawn keng ci, a yak tua lam ah om den kei. I kampi bebek. I kam in ah thukham nuai a om nawn lo. Hehpihna nuai a om. A yang i gamtat pen bang? Thukham nuai ah. Solomon te omdan a om nuam. Ngah zong ngah zo bek kei ni te papi pawl. Tua tawh lungkim le lo. Kuamah zong deih nawn kei te. Amen. Na khempeuh Pasian sungah om ahih manin Topa deihna bangin i nuntak ding Topa in deih hi. Joseph zong sal, Egypt khuapi ah sal a kiman ahih cianga, tua lai-a sal a kimante puan kisilhsak lo, guaktanga kipaisak ahi ve. A lei dingte en in ah, cidam mel ei, nasem, nasem le hat in ci ei. A vekpi ah a lu a tawh et khit tak ciang a lei ahi ve. Zumhuai mahmah ding ahi ve. Kumpi mangmanpa pen a paina, a tuah thu le late pen bangci? Kilehbulh, tongseh li ahi ve, saih ka tuan. Ei khat hi leng, ke, tua mang bel zuaupi a ci ta ding ve. Joseph tua bang om hia? Thuak kei, kai na khempeuh thuakin Potiphar, galkap mangpipa in ah hong lei in ah, ama in ah na hong sem in, citak takin Pasian zahtakin na hong sep takteh Topa in maipha pia in ah, a omna, a nasepna innte hausak ci zen hi. Na sim ve ua, hausak. Piancil a lian 34 pan na sim leuteh ama thu bekbek. Hausak ci zen hi, a om omna mi hau hi pong ahi ve. Ei bel i om omna mi kitawng, mi zawng, nek tumsak mang, khem mang hi lai ve. Kawlgam khawng a Kawlte a vak uh takteh na en ve ua, ka ciamnuih na lo. Mi khem nuam ah lengkhia vive ve. Na sem ning ci maw, a maban la om peuhmah lo maw. Lengkhia ngeingai lamdungah. Khem manman khem ni mawk ahi ve. Tuni in ah nang le kei pen Topa in tua bang nuntakna hong deih lo a, Joseph danin diktatin Pasian i om omna, Pasian thupha a sangsakte i hih ding Topa in deih hi. Nang hangin mi in thupha a san ding thupi hi. Nang hangin na innkuan sungah thupha a om ding thupi hi. Nang hangin na pawlpi ah thupha a om ding thupi hi. Tunin thupha ka suak ding hi ci thum vei ci ni. Khat, nih, thum. Tunin thupha ka suak ding hi. Tunin thupha ka suak ding hi. Tuni-in thupha ka suak ding hi. Amen. Khutbetna tawh Pasian phat ziazia ni. A pu in pakta lua ci a tawpnate bang ci? Joseph, nang hangin ka neihsa khang hi. Nang hangin ka daupai lua, nuamsa lua ing. Tua ahih manin nang ka hauhna khempeuh len inla, ka zi sim loh nang ngap ing ei ci hiau. Joseph zong aw le pu, lim phataka in hau tektek. Thumang Pasian mai-ah citak ahih manin a mel zong hong hoih tektek hi mawk ahi ve. Galkap, tua lai-in galkap mangte zi i cih pen maw, nai kua le cip, saupi gen ning aw. Tuni a tawpna saupi gen ning. Kong na khau vua kuamah ciasak lo ding. Galkap mangten zi a donteh a mawk zon hi lo. Nungak lai mah hiam a sit ding om hi lian ahi ve. Ei pawl hi leng pa lo thei maw? Nong kong cih nai lo hi aw, midang ka cihna. Nungak siangtho mah hiam a sit ding om. A vunte ki-en. A khepi muh pan, a luzang dong. A vun a siatna om hiam? Hi mawk ahi ve. Galkap mangte zi ding, kumpite zi ding pen kizomte. A siam mahmah, tangvalte kisawl hi lo. Numei expert papite kizong ahi sak ahi ve. Numei lam expert mahmah papite kiteel a kizongsak ahi ve. Siam lua zong. Hih pen kituak mah ding hi. Hih pen tua ci pian ve aw. A khukdan khat kituah pianin hoih ken cin. A khe dan khat kawi pian tua cin. A nak tawm khat sau pian ve aw. A mit phih seusau deuh cite pawl maw. Limpata zongah a kipia hoih cita hoih ding hi galkap mangpa zi. Tua in lumkhawm ni cia a zol pen Joseph a khan laitak, a hat mahmah laitak. Tangvalte bang hileh zi nih le thum a nei ngam hel ding, a khauh mahmah cidam laitak hi. Ahi hang bangci a zol hang ngah lo mawk ahi ve. Ka pu in nang hong ap kei ci mawk ahi ve. Ei khat hi leh amen, halleluiah, pai uh leh hi lian ding ei pawl. Ka pu in ngap lo hang kingah hi pong mawk ahi ve. Kisia zi sak mang ding hang. Ei lamah pen mawtaw neite sang a hawlte kiphasak zaw. Kawlgam lamah a hawlte sang a nungzuite thuak hak zaw lai. Tua dan lungsim a neite ciam a baih lo ding. Ei tua dan a zen nai thuak loh pen hoih lua, thuak zo kei ni ei pawl. Topan hong hehpih lai, amen. Na giate kia Topan hong hehpih a cia tua dan zen na thuak lo te ci vo. Joseph pen a kici dan lianlian a om pai ve. Tunin hih kammal dan lianlianin na nuntak le maw, Topa in a koih thupha om ahi ve, ia dia ngah loh pelmawh ahi ve tua pen. Ei suklum le tolum le hua lamah pial zel, lamah pial zel, leh kik zel, tung no, tung zo nawn mahmah lo. I goal ah, i tun nading munah tung zo lo. Hua lamah tai tautau zel, leh pai man kei khial i ngeih tai zel, nunglam le leh kik zel. Tua bang tawh i om tak ciangin Pasian hong piak ding thupha tua mun kitung zo lo. Tua pen tunin Pasian kammal tawh dingin Topa tawh kikhawlin nungta ni. Amen. Ahi hang a pi zong zum lua mahmah ih cianga thakhat thu in a puan hong kaihsakin, lawmpa in zong a puan kai, puan deih na hih leh cia puan suah ziau, taisan ziau hi. Amen. Halleluiah. Joseph in nuntakna pen tapidawte nuntakna ding ahi ve. Solomon te etteh kul lo hi. A gina lo Samson te etteh kul lo hi. I etteh ding a hoih a omte etteh ding hi hang. A hoih lo teng tawh lungkim mahmah cih bang kingah lo hi. Tuni a hoihte etteh ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Na nasempa, na silapa un hong buan sawm eng, luppih sawm hiah, en un a puan zong. Mite awng ngeingai, galtung bang. Joseph bangmah pau lo. A pu hong pai phei, kong muan mahmah hi a, ka zi kong ap lohpi, bangmah dawng lo. Amen. Jesu tawh kibangsa kai ve. Bangmah dawng se lo ci. Pai vo, thong ah koih vo. Thong ah pai lel. Ahi hang thong a tun taktak teh Joseph in Lai Siangtho na sim leuteh, a nungta kong biak ka Pasian, kei ka khialh lohpi koi ah om na hiam ci ta. Khialhna na neih kei leh Pasian mai-ah, paubanna na neih kei leh tunin kiko o. Pasian hong pai kei tak leh ci ngam ing ei. Nidangin kei sum bat lohpi mi sum hong kisik e. Kei min tawh min sum na ba. 10,000 val dollar. Tua pen US khawng nong tun uh takteh na information te kuamah pia lo ding. Mite kile thei mahmah maw. Tua pen palikte na sumsik lai hong puak, court pan hi maw, te a yong pana hi cing pen. Ka et takteh sumsikna thei ngei kei sing maw. Nih vei bang pai khin ta. Court ang pai in cing, pai peuhmah kei ning, court ah kei ai lo i takteh. Amah USA gam ah bel sum na bat hang thong kikia ngei lo leuleu ve. Na neih ciah piak ding kikoihsak ziau in maw. Leibat hang thong kikia lo hi leuleu. Tua ciah tua thei kai cianga pai vet lo. Dawng zong dawng lo. Ahi hang nakpi taka a lai la, lai hong khia, lai phah. Ka inn uh tua lai inah, ka puah ma hi inah, Oak kiciang fireplace maw, mei tawhna om in, tua tungah Topa Jesu lim khat ka suan ahi ve. Tun bel singlamteh tawh khek maw. Inah tua munah khukdin inah ka mittui luang. Topa, nang a ding na tampi sem inga, Tua biakinn ah kum tua zah music van bawlsakin music tum ing. A banban a lo ngenge kai ve. Na mai-ah ka khelhna bang om hiam ci ta kai ve. Amen. Tua khit liantakte ka mittui teng hong kangin ah ka lungnuam lua, awlmawh a zong nei lo, a sawtnate bang ci. Topan tua teng pia o cin ka lungsim a suaksak ai cia. 10,000 val ka nupa uh a loh ziau. Ka loh khit uh ka lungnuam lua, mi bat a hiang ken ka loh pen nak nop luai ven. A nop dan maw. Ei bat pen ei loh pen ei ding mai ve. Mi bat pen en lohsak. A nop dan tua val a nop om lo. Thupha i san ding takte tua dan ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Joseph zong nakpi takin hong kiko takte Topa om khong thei nawn lo. Kumpipa mang guan ta. Halleluiah. Mang tawh Joseph lapsang sawm. Mang mah tawh bang ci? Joseph lamsang kik ta. Praise the Lord. Praise the Lord. Tom gen leng a niam penpen mun thong sung a tun takte, Topa kiangah kiko takte, thuman mi kikona Topan za hi ci. Tunin thuman dingin Topan thupha hong pia ta hen. Zuau phuak nawn kei ni. Zuau peuhmah gen nawn kei ni. Huih bung khahkhah nawn lo ding hi. Amen. Thuman mi kikona pen Topan za hi ci a om thei lo. Kumpi lian mahmah, leitungah kikihta mahmah kumpipa, kuama khiat theih loh ding mang pia hi. Kuama khiat theih loh ding mang, special mang pia hi. Tua mang pen a khia ding pen a mipa, a midikpa, tuapa khiat loh ngalin kuaman thei thei lo ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man Topa in ah nang tawh kikhawl nuamin, na kikholh nak leh amah tawh sukpai topai, zing tawh sun tawh nitak tawh, amah tawh sun tawh zan tawh na kikholh nak leh Topa in na lampi ding hong le maw, kuaman tel zo lo. Pasian hon lampi, Pasian hon kongkhak kuaman khak zo lo. A khak leh lah kuaman hong zo lo. UN te khawng patau ken, Topa a tawh hong leh kuaman khak thei lo hi. Topa in khak leh kuaman hong zo lo hi. I Topa tawh kikhawl ding hi hang, Topa lungkimsak ding hi hang. Awng dih ni ei, Topa nang tawh kikhawl nuam ing ci ni, thum vei. Khat, nih, thum. Nang tawh kikhawl nuam ing. Topa nang tawh kikhawl nuam ing. Topa nang tawh kikhawl nuam ing. Halleluiah. Pasian tawh kikhawl i cih pen a khiat nai thei a, Topa deihna banga nuntakna pen amah tawh kikhawl hi aw. Tun ka zi pen Tulsa om ahi ve. Tai 10,000 kim bang ahi ve, kigamla ci pan. Kigamla nangawn e, hong mu ken teh ci a, hotel a tung lai kai ve maw. Ka ut utin om leng kingah napi in, a yang ka itna in tua bang tawh hong omsak lo ahi ve. Pasian na it taktak a, Pasian na ngaih taktak leh kiom ngam lo hi, eima deih loh banga kigamta ngam lo. I gamtat man pen bang, i gamtat ngam pen bang hang, ama itna bek thei in ah, ei itna om lo cihna hi ve. Tangval pawlkhat a melhoih, nungak pawlkhat a melhoih, tangvalten ngai, nungakten ngai. Aman la ngai khol lo. A yang vakpihpih, kikholhpihpih, khat khit khat khek, bang hang? Aman ngai lo ciah tua ci om thei ve. Ngai taktak leh tua lo ngal a dang kikholhpih thei lo. Pasian na ngaih taktak leh Pasian lo tawh kikhawl nuam lo ding teh. Halleluiah. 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 Joseph zong tua bang lungsim nei in, tua bang nuntakna tawh om ahih manin, Pasian in a piak a neu lai-a vision, Pasian in nang le kei hong piak ding vision te, tua banga cihtakna tawh ni khat ni teh a tung dinga Topa in hong deih ve. Halleluiah. Praise the Lord. Pasian in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin kumpipa mang kuaman khiat theih loh takteh, kumpi nasemte thong sungah a mang a kikhiatsak Joseph phawk in ah, va sam in, va gen in ah, kumpipa kiangah, "Aw, tua bang om leh va la un." Pai phei, thong pana kumpi inn dong a tung ahi aw. Halleluiah. Citak dih ve, Pasian tawh kikhawl dih ve. A niam pen pan a sang pen dong puak thei Pasian hi. Halleluiah. Hih maimai lo ding hiang. Tapidaw nuntakna khong hih maimai lo ding. Hih tiltel ding hiang. Kiciansak mahmah ding hiang. Mite in bangbang ci ta leh Jesu nungzuih nuamsa ngiat ding hiang. Amen. Praise the Lord. A khauh luat leng maisak un. Tua ding hang pai kai ve. A tawh nawi ding hang pai lo. Thuman gen ding hang pai hing. Kumpipa a mang bek i sak leh bang, a mang khia ding bek i sak leh bang ci? A mang nangawn aman mangngilh ta hi sese na hi. Pasian in a bawl dan nak khauh pai lua. Pasian in maw, thupha hong pia nuam peuh leh na khempeuh a lumat le ta piang hi ve aw. Nang a dingah a hoih hong piang ding hi ve aw. Hamsiatna nangawn thupha in kong bawlsak ding a ci ve. Praise the Lord. A mang gensak, a khiatna gensakte bang ci? Hih vala leitungah mipil mu ngei keng a ci ta ve kumpipa in. Topa in hong lamsang le tua hi ziau ahi ve. Mi theih loh theih ziau ding na hi ve. Mi tel zawh loh tel ziau ding na hi ve. Mi hih zawh loh hih zo ziau ding. Tua pen Pasian ompihna, Pasian tawh kikholhna pan piang ahi ve. Amen. Tua tak ciang ka muan dang om kei na, bangci a mang gen, a khiatna gen, kum 7 sung hau ding, kum 7 sung zawng ding. Na hauh sungin an khua lo kumpipa. A cian pia phei lai maw? Bang hang Pasian in a khuak sungah tua khempeuh guansa na koih ve. Bang hang guang? Topa mai-ah diktat ahih manin Topa in pakta na guan ahi ve. Topa tawh kithuah leng maw, hong pakta leh mite in hong muhdah hang piahtana lo. Kei bang sia khat in na thugen cian lua, lungdamna thu tua bang hi kei, hehpihna gen poh lel in hong cin, hong tawng siapi khat in phone pan. Na ut poh gen o, nang zong ken ka ut poh gen ning ka cih ziau ahi ve. Halleluiah. Mi in hong muhna kilau hi lo ve. A kammal a manna le man hi ziau hi. Vantung i tun takteh mite a thukim hia na thugen kidong lo ding. Ka deihdan na gen hia? Hi lian ahi ve Pasian a. Halleluiah. Cian bel cian hi. Ahi zongin man mahmah ding thupi hi. Praise the Lord. Kumpipa in bang ci? A tua bang ding ahi mawk takin ka muan kuamah om kei, nangman sem o, kumpi tokhom nang tu inla. Halleluiah. Halleluiah. Kumpi tokhom ah nang tu inla. Kumpi khutbuh bu lo. Thu na khensat teh na meksuk nak leh nang khutbuh a sign a kithu khit nak leh nang cih dan a ni ei. Kei bel nang sang a lian zaw ngom ning in ah, ahi zong nang vaihawm o, gam thu ki-ap hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tulaitak na hih thilthel hang maw, na suan na khakte kigen thei lo. Tulaitak FBI a lian mahmah pen India te hi ve, USA ah. Thukan lian mahmah Trump i a koih India, Patel cin maw a min. Tua Patel pen New York a suak in a pate pen India pana USA hong piang ahi ve. Thuman luai cianga Trump in deih, thumante bek tawh sem nuam ing ci ngiat. Thuman lua khauh mahmah i cianga tun makai a koih tampi tak bel thongtung ding hi ci ve min maw. Ama hanga khauh lua pau setset bek. Ka gen nopna bang, tulaitak ahi theltel tawh kibang hiang. Inn sap ding zong cing lo, i nek ding zong cing lo, ahi hang Topa tawh na citak un. Topa tawh na kithuah un, na kikhawl un. Ni khat ni ciang i tate, i tute, mite muana, gam lianpite muana hong om ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei bel tulaitak ki-ap le koi panpan ding zong thei lo ding ciam maw. I tu i tate a dingin ah khual ding hiang. Amen. Amen. Nakpi cite tungah tua thupha hong tung ta hen. A nak ci mahmahte innkuan ah nak tung zaw doh ta hen. Halleluiah. Amen. Kumpi za ngah ta hi, a pa up loh, sanggamte up loh, bangzah dongin a nuainuai uh hang. A tung ningte tung veve, koici tun cihtakna tawh Topa in deih loh hi mah ci den hi. A pi in a zol in zong, hih zah a mawhna lian ka Pasian mai-ah Bang hang khial ding ka hiam ci ngeungau mawk hi Joseph in. Tunin tua bang ci thei dingin Topa Kha Siangtho in lawng ngiat ta hen. Halleluiah. I etteh ding tuate pawl ahi ve. Amen. Mi gina lote khawng etteh lo ding. A ginate etteh ding hi hang. A nihna kua gen nuam ka hiam? Shadrach, Meshach, Abednego. Pasian kammal in milim bia lo ding ci ahih manin, kumpipa aw, na milim ka bia kei ding hi. Hi lel ahi ve. Ut lo, ut lo, ci zong ci kul lo. Kisan kei kul lo. Topa in deih lo, bia lo ding. Man ziau lel ahi ve. Kam tam lo amau. Ei khat hi leng mah ki-umsak lua. Bia lo ding kumpipa, nong biaksak leh thuak ding na hi maw ci lai ding ve hi leng. Ki-umsak lua maw, hih kangkang ding ve. A yang Shadrach, Meshach, Abednego ten ci dek lo. Kumpipa, ka bia zo kei ding uh hi. Na biak kei ding uh leh a zah sagih a sa mei sungah kikhul ding hi. Na Pasian hong hon zo ding hiam? Hong hon zo mah ding hi. Ahi zongin hong hot kei leh zong ci zen ei. Si zo nung ci mawk ai Pasian a dia. Tua hi ve Topan tuni na lungsim a deih. Mi van ka guk sang, a hoih lo nasep ka sep sang, a hoih lo mite ka khem sang, ka puk sih le si zo ning ei ci na om takte Topa om thei lo a kipanpan ni ei ve. Amen. Zingsang tho kua ka khem zo tam maw ci den kei. Tua zah tui zuak leng tua zah kimet ding a, Topan tua dan tawh thupha hong pia thei lo hi. Tua dan tawh na hauh le dawimangpa kiang pan ahi ve. Dawimangpa kiang pan pen khang kikhom ngei lo. Na theih ding uh a i pu i pate na pheisam siam cih nei mate. Pheisam siam hau pak a hiah khang a khom hia? Khom lo. A pheisam in a piak sang a nek tamzaw ci ahi ve. A nek kik teh. A hiang Pasian a pen hong piak le bang ci? A khang a khang a neihsa khang ci ahi ve. Koi ut zaw? Pasian piak ut zaw maw? Dawi piak ut zaw? Nakpi in ci ve ua. Kua piak ut zaw? Nak ci lai vo zak keng ei. Vantung zong tung zo kente no. Tunin Pasian tawh kikhawl ding a, Topa deihna bang nuntak khuasak ding nambat khat a teel den ding hiam? Kumpipa, Nebuchadnezzar kumpipa na kheh lo mahmah. Hih phelphal teng thum keima koih hi lel a a za uh. Mipil ahi aw tuate, Daniel i lawmte teng thum ahi. Mipil lua uh ahi ve. Babylon gama mipilte sa pil zaw amau. Pasian in thupha pia bang hang? Topa deihna banga nungta cia mite tungah om den hi pong ahi ve. Halleluiah. USA khawng maw, a pil kiteisak cih khawng thupi lo. A citakte maw, inn hong nei uh, mawtaw hong nei uh, mawtaw hoih zong lei zel uh ei, inn hoih zong lei zel uh. A kiteisakte hua lam pai tai zel, lam a tai zel, bangmah nei lo. A om hi tiata a citakten tampitak na nei ve. Citak ding thupi, amen. Na citak un. Pawlpi sungah zong na citak un. Nasepna zong na citak un. Topa nasem bangin na nasepna company ah nasem vo. Thupha na ngah kei tak uh leh na company ten zong pakta ding, thupha hong pia ding. Bonus hong pia ding hi. Pasian in zong ama nasem banga sem na hih cianga thupha hong piak beh lai ding. Double portion. Thupha a zah nih hong pia lai ding hi. Amen. Kumpipa heh lo mahmah khul vo le cin en ding khempeuh uliante en ngeingai. A khul uh leh a khulte nangawn, a lawnte nangawn mei in kang. Ngaihsun ni ve ua, a sat dan ding. A gal panah a lot uh. A lawnte zong a mei in kang zo ci zen ahi. A sat dan ding a zah sagih. Si ngam mi maw ka vet. Pasian kammal tungah ding ngiungeu. A sung a tun takte bangci, kang dek lo lawmte, vak hiauhiau. A pualam sang aircon nuam zaw dan ahi ve. Nebuchadnezzar kumpipa et takte mi li mu ta. Dena na khul uh thum hi lo maw? Bang hang li pha thei? En ve ua, hua khat pa bang peuhmah i Pasiante ta khat tawh kibang hi lo maw? Dawi a cihna hi aw. Mu ngei lo. I Pasiante ta khat tawh kibang hi lo maw? Ci-in om thei nawn lo, kumpi tokhom pan hong dingkhia in ah, Shadrach, Meshach, Abednego te aw, hong paikhia un, hehpihna tawh ci thum ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Hong gal bawlbawlte khawng thuk kik ken. Topa suan na citakin ni khat ni ciang hong pawlbawl kik ding uh hi. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Hong paikhiat uh takte bangci kumpipan a nasemte kiang sitsin vua, a katna om hiam? En ke, a puan teuh khat zong kang lo, a mul teuh nam ke, kang nam om lo. Tunin Topa tawh na kikholh leh zawnna kuampi na tun hang zawn gim nam lo ding hi teh. Natna kuampi na tun hang nat gim nam lo ding hi teh. Bang hang? Pasian tawh kikhawl ding hi viang. Halleluiah. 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 Gualzawhna pen koi pan hong pai? Cihtakna pan hong pai ve. Pasian tawh kikholhna pan hong pai ve. Ututa omna pan hong pai lo ahi aw. Topa deih banga nuntakna pan bekin hong pai hi. Praise the Lord. Halleluiah. A thumna le a tawpna, Daniel. Daniel pen ni khata thum vei Jerusalem lam ngai in ah Pathian pakpak in thu ngen den. Tua pen Daniel lah kumpi pan pakta lua cih thei uh ahih ciang mipilpi e. Kumpi li tak i thudotpi a om ahi aw. Babylon kumpi tuk, Nebuchadnezzar kumpi tuk, a tapa hong kahto, a tapa tuk, a vekpi amah pen thudotpi ahi ve. Lina dong ciang diktat lua, Pasian mai-ah khialhna nei lo hi mawk ahi ve. Midik mah Pasian kammal tungah ding. Ni khatin thum vei ta Pathian pauh ah thu ngen. A mawhna a zon uh takteh tua bekbek kihih theih ding ahih manin ah ci mawk ahi ve. Kumpipa aw, tutung thuthak khat bawl ding hi hang. Nang Pasian, nang min lo siah, nang i theih loh in ah thu a ngen sim a om leh hi mawk ta hi ve. Diktakin na om leh maw, nang hong sual nuam, nang hong hih nuam, nang hong bawlsia nuam dawimangpa pen a ready. I lau kul lo. Pongmanin Pasian tawh kithuah a, Pasian tawh kikhawl a, Topa deihna bang na nuntakna lau nading khat zong om lo. Bang haksatna hong pai lau lo. Om hithiat lel ding, um hithiat ding, Pasian hihna thei ding. Amen. A zonzon le mawhna tua bek muai cia kumpipa kiang hong siau in ah, a tomin gen leng. Kumpipa in zong aw leh ci thei lo e. A it mahmah Daniel a ngim lam uh thei mahmah lo kumpipa in. A huate lah ngim, cita ngim. Daniel lah pongmana ni khata thum vei thungen a, Pathian pauh hong a, Jerusalem lam nga thungen, Topa aw, cikni ciangin sal panin ko na mite hong honkhia ding na hiam? Thungen den. Kumpipa in ah, hi vo leh, man ei, tua dan om leh humpinelkai kua sungah, humpinelkai kua bek hi kei, a gilkial mahmah humpi kua sungah khia ding ci mawk ahi ve. Saing thu lian, lenma thu lian, kumpipa in kikhel thei nawn lo, kumpipa in zong khel thei nawn lo. Tua tak ciangin Daniel pen thungen ni a pai laitak pheksa zui lian in ah, hih pan thu ngen ei ci awng in ah mi teng pai in ah, amah khawl tuan lo, a man dong ngen hithiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ding ahi ve, thu um mite hih lalap lo ding, hih lungmuang taka nungta ding. Tui kilok le lau, lum, ling latlat. I UN tua ci viau, ci ling latlat. Trump in khak viau, ci ling ngeingai, heh ngeingai. Kul lo, lungmuang taka na om ding uh teh Topa a hon ning om ding hi. Praise the Lord. Daniel nget ngeingai. A man tak teng paikhia, man uh zui. Aw, Daniel lah na hi mawk a. Ken ka theih khak lohpi. Ei bang hi leh kuamah kiman lo ding hi, ni khat a thum vei thungen. Suakta mang ding vekpi a. Ai a leh, mania. Ni khat thum vei gen thadah, kal khat khat vei ngen lo om ding hi hang. Na nuih pongmawk aw, no zong hi thei maw? Ei pen Daniel dana thungen hong kiman dih leh hong kiman lo lo ding kisa. No pen special mi hi zezen ahi ve. Kumpipa pahtakte. A yang Daniel pen bangmah khuisa se lo inah kumpipa na thukham palsat mai ngei ci lel. Kumpipa na sa lua. A kilehbawl lam thei ta. A hiang la ama sainthusa cia bangmah cih thei lo. Daniel kai uh inah humpi gilkial kua sungah khesuk mawk uh hi. Khe taktak mawk uh hi a nasemten. Daniel zong tuaksuk pah ziau hi. Sih leh Topa dia si lel lo maw? Kuamah nihvei nungta kei hi lel ahi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Humpi kua sungah tuttakte bang ci? Humpi kam khempeuh vantung mite nong hum ci mawk hi. Nang koikoi ah thumanin na dina, koikoi ah kikhia zongin na thuman nak leh haksatna khempeuh vantung mite na humsak ding hi. Nang a ding haksatna om tuan lo ding. Amen. Halleluiah. Gentheihna ding om tuan lo ding hi. Thuman thudik taka nungta ding. Tua pen Topa deih hi ei, ama nungzuite maw? Kumpipa zingsang lol mahmah om thei lo. Hong tai phei. Ka mipilpa Daniel aw, bang na ci hiam? Na Pasian in hong hon hiam? Daniel in, hong hon mah ei, kumpipa. Ka Pasian in hong hon ei, a ci. Nuam lua kumpipa a nasemte sam. Kong hong lakhia meng. Amah a lawnsuk khempeuh a vekpi lutsak vo. A lutsak le bang ci? Humpite gilkial lua. Vantung mite na hum nawn lo. Migina lote ading vantung mite na humsak lo. Tel un, Topan telsak ta hen. Gilkial lua, balzan, nemang pah hi. A hiang Daniel pen kumpipan lakhia in, hih zah donga vanglian a biak Pasian pen Pasian man hi ding hi. Gam sungah lai-at Daniel biak Pasian pen i biak Pasian ahi kul hi ci ngiat hi. Mi khat bekbek hangin kumpi gam lian mahmah kikhel ahi aw. Bang hang kikhel? Amah khat kia hiang citak hi ven. Khat kia hiang Pasian deihna bang nungta hi ven. Gam khat lian mahmah kumpi minthang gampi khat lumletin a nungta Pasian theisak zo hi. Tunin ei teng tam mahmah hiang. Citak taktakin kum khat sung tua bangin Daniel te danin nungta leng, Delhi a kikhel kei tak le ci ngam ing. Praise the Lord. Topan tua ding khat ciang zang ngiat ta hen. Topan tua ding khat ciang zang ngiat ta hen. Tulaitak i lungsimah citak zo kei ni. I ngaihsutna pan zo kei ni. Ahi zong Kha Siangtho in hong zawhpih thei hi. Hupa Kha Siangtho eite tawh omkhawm ahi aw. Na utna le Topan tuninah a citak zo din thupha hong pia ding hi. Na ut uh leh a mai-ah paikhia un. Thungen ni. La ngak kul kei ei maw, kiap nuamte pai ding. La kisak cia pai ding cih zong upadi om hi kei maw. Na ut nak leng paikhia pahpah lel vo, amen. Halleluiah. Praise the Lord. Kha Siangtho nong zawhpih ding hi ei. Topa Kha Siangtho sep lah nei lo ci hi. Hora ka sheka rama mama mama mama. Hora ka sheke ka ka ra pa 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 pa. I lungsimte sungkhia inah, Topa aw, nung a beisa inah nang tawh ka kikholh khak lohte hong maisak inla, tuni a kipanin a kikholh nuam a sa ngiat na tapa na tanu hong hisak in ci-inah Topa kiang kiap dih ni ei.